oleh Ustadz Dr. Ahmad Fahru Razi yang insya Allah ini internasional. Malaysia punya, bukan UPI ini, bukan. Untuk itu kepada Ustadz Dr. Ahmad Fahruji dengan segala hormat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alladzi jaa'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Pada semua para alim ulama yang saya masih belum sempat bertaaruf, saya mohon maaf. Juga kepada semua yang mengandungkan keluarga besar kekeluargaan Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah daripada jalur seperti yang diterangkan oleh abah kita sebentar tadi. Juga kepada semua yang hadir. Terkejut, masih kagum mendengar nama-nama Al-Mukarramun daripada salah sanad Thariqah Naqsabandiyah dan Thariqah Qadiriyah. Masih lagi sedang untuk merasai limpahannya itu. Tiba-tiba nama dipanggil untuk berbicara. Kalau makan tu ibarat tersedak makan. Ini kali pertama saya mendatangi majlis yang saya mendengar bahasa Sunda di tanah Jawa ini. Kali pertama saya tanya sama Pak Kiai, ini bahasa apa ini? Kalau bahasa Indonesia bukan, Jawa juga bukan gini, maka bisik bahasa apa? Bahasa Sunda. Jadi saya tak faham bahasa Sunda. Tapi tadi abah kita menerangkan berkenaan dengan sanad. Dan sanad itu penting. Kerana acara haul ini adalah untuk kita tasyakur. Kita bersyukur kepada Allah di atas nur ala nur. Jadi tadi guru kita yang mulia abah kita menerangkan berkenaan dengan ini gurunya siapa sampailah ke atas. Sebenarnya itu adalah nur ala nur. Jadi sesiapa yang memandang Nabi SAW, yang memandang Nabi SAW, maka akan terselamat dari neraka. Sebenarnya itu adalah berkaitan dengan limpahan cahaya kerohanian. Maka bila acara haul ini dilaksanakan, ia adalah untuk memperkemaskan Rabitah rohaniyah kita dengan sanad sehingga terhubung dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semalam sudah saya bicarakan di Menes, namanya Menes tu Menes adalah sudah. Itulah sebutannya itulah. Menes itu. Mungkin ada yang hadir semalam, mungkin ada yang tidak hadir. Ramai yang hadir ke ramai yang tidak hadir semalam? Ramai hadir semalam. Kalau ramai hadir saya tak ulang lagi. Kalau ramai yang belum saya ulang sedikit sebahagian. Jadi saya ulang kembali, mungkin ulang kaji ya. Hal ini sebenarnya untuk Rabitah. Rabitah itu penting sebagai apa? Sebagai konsumsi rohani kita. Supaya rohani kita itu diberi makan dengan limpahan nur dari Allah melalui Rasulullah SAW, melalui sanad yang dibicarakan tadi, melalui guru kita sampailah kepada diri kita. Maka disitulah tarikannya itu supaya kita tidak terputus daripada Rasulullah SAW. Untuk terhubung dengan Rasulullah SAW harus dalam dua dimensi, harus dalam dua keadaan. Pertama, rohani kita terhubung dengan jasmani Nabi SAW. Jasmani Nabi SAW juga adalah nur. Maka dengan itu kita bertekun dengan syariat yang baginda sampaikan kepada kita.
Kemudian rohani kita terhubung pula dengan kemudian nurani kita terhubung pula dengan rohani Nabi SAW. Apabila nurani kita ini terhubung dengan rohani Nabi SAW, maka di situ terbuka perkenalan makrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana terbukanya ilmu hakikat dari Nabi SAW dan bagaimana kita mengambil ilmu syariat juga dari Nabi SAW. Maka syariat dan hakikat jangan dipisahkan, sehingga terbukanya makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk mengekalkan rabithah itu, maka kita menghadiri acara-acara suhbah dengan guru kita. Kalau sudah intiqal, kita suhbah dengan acara haul seperti ini. Inilah hikmah yang terunggul yang menjadi kenikmatan hanya pada ahli tariqah. Tidak ada acara haulan melainkan pada ahli tariqah. Kena ini adalah rohani. Maka rohani itu satu perkara yang bebas. Rohani ini tentang tariqah ini bukan i'tiqad. Kalau perkara-perkara i'tiqadiyah, kita itu belajarnya akidah. Kalau perkara-perkara hukum hakam, kita itu belajarnya fiqh. Tapi untuk menghayati Allah yang kita yakini, untuk menikmati ibadah kepada al-ma'bud, kita dalam tariqah. Maka akhirnya kita berasa semuanya ini adalah menceritakan tentang Allah, memandang perbuatan-perbuatan Allah, memandang nama-nama Allah, memandang sifat-sifat Allah, dan akhirnya memandang hanya wujud Allah. Maka disitulah kenikmatan yang kita ingin kecapi daripada limpahan nur dalam rohani, sehingga semuanya nyata tentang Allah. Oh, rupa-rupanya hidup ini bukan cerita tentang diri kita. Hidup ini rupa-rupanya cerita hanya tentang Allah. Dan akhirnya terbuka Allah itu Ar-Rahman, Allah itu Ar-Rahim. Maka disitulah tidak ada takut pada perkara akan datang, dan tidak ada penyesalan pada perkara yang lalu, kerana kita sudah aman-aman saja dengan Allah sekarang. Itu yang abah kita nyatakan tadi, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Kenikmatan ini hanya pada orang tariqah, pada hakikat kenikmatannya. Kalau anak bicara tentang tafsir, tidak sampai ke dalam rohani itu, masih tak terbuka kenikmatan itu. Hanya sahaja para awliya itu. Para awliya itu yang paling minimum adalah mereka yang mencintai kekasih Allah, Rasulullah SAW. Itu sudah selayaknya digelar awliya. Jadi para awliya itu tidak ada bagi mereka itu la khaufun alaihim, tidak ada bagi mereka itu ketakutan, yakni memikirkan masa hadapan, tidak ada takut-takut lagi, kerana sudah memandang semuanya Allah, semuanya kasih Allah, semuanya kebaikan dari Allah, semuanya baik-baik saja. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Pada perkara yang lalu tidak ada lagi kesedihan, tidak ada lagi kekesalan, semuanya adalah pelajaran pengabdian kepada Ar-Rahman. Itu perkaranya. Dan ini adalah berasaskan kepada husnuzan billah, berasaskan kepada husnuzan billah, bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Udah izin. Oh ya. Apabila dalam tariqah ini yang paling penting adalah untuk kita mencapai status murid. Yang paling penting adalah untuk kita mencapai status murid. Murid ini bukan kita yang mendakwa kita murid mana-mana guru, tapi untuk mencapai hakikat sebagai seorang murid adalah apabila kita berada di dalam ruang rohani si guru tersebut. Dan untuk itulah penting adanya proses suhbah, adanya proses khidmah, adanya proses taat, adanya kejujuran, begitu. Biasanya jujur dengan Allah akan membuatkan diri kita masuk dalam rohaniah guru. Dan guru apabila mengasihi murid bukan atas pilihan kehendak dirinya, kerana Allah yang memasukkan murid itu dalam rohaninya untuk dia menyayangi murid itu.
Dan ini adalah penting sekali. Kalau tidak, kita syok sendiri. Orang Malaysia bilang syok sendiri. Kalau orang sini bilang apa ya? Syok sendiri. Maknanya suka-suka sendiri. Ya, ini yang perlu untuk dikhauf dan rojakkan. Perlu untuk takut dan harap kita sebagai murid. Adakah diri kita ini berada dalam hati guru? Dan ini perlu kepada jujur kepada Allah. Dan untuk jujur kepada Allah, tidak ada yang boleh bagi kita hati yang jujur kepada Allah melainkan Allah. Maka di awal-awalnya harus kita minta kepada Allah. Untuk apa? Ya Allah, minta kepada Allah, minta dari Allah untuk mendapatkan Allah. Ibaratnya begitu. Supaya hati kita jujur dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada yang bertarikah tapi hatinya tidak jujur. Bertarikah kerana inginkan sekian-sekian bahagian. Sedangkan tarikah itu adalah untuk mematikan kehendak diri. Kalau bertarikah dengan kehendak diri, bermaksud kita hanya syok sendiri. Maka minta doa kepada Allah, jujur dengan Allah. Untuk jujur dengan Allah, perlu dengan cahaya Allah. Cahaya Allah tidak akan dapat ditanggung melainkan Rasulullah SAW. Maka untuk itu kita perlu mendapatkan cahaya Allah lewat Nabi Muhammad SAW. Untuk mendapatkan cahaya tersebut perlu melalui para guru. Maka akhirnya para guru yang membimbing kita. Supaya dengan cahaya itu mudah-mudahan kita mendapat hati yang jujur kepada Allah. Dan itulah kegembiraan kita. Cahaya Nabi terang benderang, sinar di wajah setiap orang yang bersolawat pagi dan petang, beroleh rahmat malam dan siang. Maka lepas itu kita diajarkan dalam tariqah apabila kita berselawat bukannya kerana untuk mendapatkan fadilat kelebihan ganjaran, tapi kita berselawat untuk mendapatkan cahaya Nabi SAW. Kerana dengan asbab cahaya tersebut kita mendapat hati yang jujur kepada Allah. Dengan hati yang jujur kepada Allah itu akan membuang keakuan diri. Bila sudah terbuang keakuan diri, baru nyata wujud Allah dalam hati. Maka barulah akan terhasil bahawa segala kehidupan ini adalah bicara tentang kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Wujudku cinta Allah, wujudku dari Allah, wujudku hamba Allah, isbat pada Allah, wujud maujud, wujud Allah, hanya Allah. Apabila sudah sampai ke peringkat hanya Allah, apa yang berbaki? Tidak ada berbagi apa-apa rasa lagi melainkan kenikmatan dalam meyakini Allah dan kenikmatan dalam mengabdikan diri kepada Allah. Nikmat itulah kesegaran. Nikmat itulah yang perlu untuk kita kecapi. Dan akhirnya semua yang berlaku ini adalah untuk syuhud kita kepada Allah. Balik kita kepada fitrah rohani kita. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Kekal di situ. Bila sampai ke situ maka fikir, kalau sudah benar-benar nyata Allah, apa pantangnya? Apakah indikator, caranya untuk kita menilai benar-benar Allah dalam jiwa kita? Dia kita bertahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, meletup-letup dalam rohani kita ini. Maka ada yang jazbah, ada yang syafah. Maka itu perlu untuk diperhalusi. Takut-takut kalau ada gangguan. Maka kalau benar nyata Allah, maka dalam diri kita ini tidak berbaki benci. Maka ahli tarekat itu dosanya satu, benci. Itu dosanya ahli tarekat. Dan dosa benci ini kalau di akhirat berbaki, tidak ada pengampunan. Kerana benci itu adalah lantaran dari sombong. Sombong itu adalah lantaran dari adanya aku. Dan keakuan itu adalah syirik yang tersembunyi, yang amat ditakutkan oleh semua para mursyid terhadap murid-murid mereka. Kadang-kadang kita dengan adanya keakuan dan kehendak itulah yang membuatkan kita tergelincir dan kita terpesona dengan diri sendiri,
sedangkan sebenarnya kita ingin terpesona memandang kasih ilahi. Begitu. Jadi tandanya ada benci. Maka jangan sampai ada benci kepada mana-mana orang lain. Dan termasuklah untuk membasmi benci itu tidak membuat orang benci kepada kita. Kalau orang benci kepada kita, orang tadika itu akan mikirin itu salah saya juga, kerana saya masih belum cukup menjadi penyebab mereka itu mendapat limpah kasih dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bila menghilangkan benci, proses untuk menghilangkan benci itulah yang disebut sebagai ithar. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Kita melebihkan kepentingan orang lain walaupun kita amat memerlukan. Dan ithar itulah baru kita berperanan sebagai khalifah sesuai dengan keadaan kita. Akhirnya kita tidak hanya memadai dengan kehidupan kita, sama ada kehidupan jasmani ataupun kehidupan rohani, tetapi kita pergi kepada ranah kerja sosial, humanitarian. Kita akan menjadikan kita ini asbab kesejahteraan kepada semua umat manusia yang lain. Dan bila begitu keadaannya, kerana kita ingin semua orang memandang kasih Allah lewat diri kita ini, dan kita juga membuat kebajikan kepada semua orang yang lain kerana kita memandang kasih Allah pada semua orang, maka itulah natijah daripada sebuah ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya pergi kepada peranan sebagai khalifatullah sesuai dengan keadaan kita. Dan semua yang kita bicarakan itu diawali dengan rabithah dengan guru, dan acara hal ini adalah salah satu usaha untuk kita mendapatkan rabithah tersebut. Jadi akhir zaman ini pelbagai tipu daya. Kita harus tahu adakah kita ini termasuk dalam tipu daya itu atau tidak. Kita ini sekarang bermusuh dengan siapa? Kita bermusuh dengan syaitan. Maka kita sedang bertemu dengan siapa? Kita sedang bertemu dengan syaitan. Apa maunya syaitan itu kepada kita? Harus kita tahu. Takut-takut nanti ibadah kita tidak mendatangkan keturunan kepada syaitan. Takut-takut nanti ilmu kita tidak mendatangkan keturunan kepada syaitan. Syaitan mungkin bilang, ini sama DNA dengan aku. Ibaratnya begitu. Jadi kita harus pastikan inna syaitan lakum aduwwun mubin. Syaitan itu musuh kita yang nyata. Maka kita harus membuat satu perkara yang memang syaitan akan terjabar. Akan kita harus menggagalkan tujuan syaitan itu. Apakah tujuan syaitan terhadap diri kita ini? Itulah yang Allah nyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Hanya saja syaitan itu hanya berkehendak untuk kita ini terjerumus ke dalam dua perlembahan. Pertama, perlembahan adawata, permusuhan. Yang kedua, perlembahan apa? Baghdha, kebencian. Dan itu targetnya syaitan terhadap kita. Jadi apa saja kerja buat kita ini harus kita awasi. Jangan sampai ada pergaduhan, adawah, dan jangan sampai ada baghdha, kebencian. Kalau kita ini juga menyumbang ke arah dua perkara ini, maka kita masih lagi tidak diperkirakan berseteru dengan syaitan. Dan ini harus kita berhati-hati. Kadang-kadang kalau kita tidak perhalusi perkara ini, kita akan tergelincir tanpa kita sedari. Dan untuk itu baru kita memahami bahawa pertembungan di akhir zaman ini adalah di antara kasih sayang dan kebencian. Dan kita ahli tariqah bersama dengan pihak yang berkasih sayang, kerana kita ini pintunya Nabi Muhammad SAW, baginda itu rahmatan lil alamin. Dan syaitan itu ingin membawa dua perkara, adawah, pergaduhan, dan baghdha, kebencian. Pastikan tidak ada dua perkara ini dalam diri kita, dalam keluarga kita, suami isteri, dalam anak-anak kita, dalam komuniti kita, kejiranan kita, dan seterusnya dalam masyarakat dan negara kita semuanya. Dan untuk itu kita membantu demi menyebarkan kasih sayang, demi menyebarkan cahaya kecintaan, demi untuk menyatakan semuanya ini adalah tanda kasih Allah Subhanahu wa taala. Dan tanda-tanda kasih sayang itu amat zahir sekali dalam majlis hall. Kami dari Malaysia dan Singapura datang, maka diberi pelayanan yang subhanallah, bilik makanan yang tidak sempat berlapar, harus makan lagi. Lapar pun sudah lupa sekarang ini. Tak sempat merasai lapar, lupa kami lapar.
Begitu. Dan ini adalah pada mengerjakan kasih sayang, memberi kasih sayang, menerima kasih sayang. Dan kami memandang itu semua adalah kasih Nabi untuk kami. Kami menyambutnya dan kami membalaskan dengan kasih Nabi SAW. Akhirnya orang tarekat ini hanya sibuk dengan Allah. Sibuk dengan Allah. Sama ada dalam taatnya sibuk dengan Allah, dalam kegelincirannya sibuk dengan Allah, dalam ibadah khususnya sibuk dengan Allah, dalam bermasyarakat sibuk dengan Allah. Kerana semuanya adalah Allah. Pada tajali af'al hanya memandang kudrat dan iradat Allah. Pada tajali asma memandang ar-Rahman dan ar-Rahim Allah. Pada tajali sifat memandang jamal kamal jalal dan azim Allah. Dan pada zat Allah maka la mawjud illa Allah. Maka itu saja. Dan pastikan perkara ini diwariskan kepada semuanya dan diniatkan kepada semuanya. Sehingga cita-cita kita adalah tidak ada umat Nabi SAW yang tergelincir dalam meniti titian sirat. Kerana satu orang umat Nabi SAW tergelincir, maka begitu bersedih baginda Nabi SAW. Pantas atau tidak kita membiarkan baginda bersedih? Sedangkan kita bertawassul dengan baginda untuk kita menyampai kepada ma'rifah kepada Allah. Maka kita rebut semuanya. Macam mana ini merebut umat Nabi kalau dengan benci? Kalau dengan dendam, kalau dengan hati yang keras, dengan perkataan yang kasar, kita perlu untuk memperhalusi perkara-perkara ini. Dan nanti orang-orang tarekat akan diuji di rumah tangga. Pasti akan diuji rumah tangga. Biasanya yang suami-suami itu bila hadiri acara tarekat balik rumah, istrinya nanti akan cari pasal. Istrinya gitu, istrinya begini. Maka di situ rupanya, di situ baru ujian kita. Ujian kita bukan semasa sedang kita dalam majlis tarekat. Ujian kita semasa kita berhadapan dengan istri. Maka percuma bertarekat tanpa istri. Maka harus beristri. Nanti istri marah-marah kita, komplit-komplit kita, istri-istri. Jadi merandang gitu, mengamuk-mengamuk gitu. Maka kita senyum melihat Allah di sebalik istri kita. Senyum. Nanti istri tanya, abang senyum kenapa? Abang sedang memandang jalal Allah. Padamu ada jalal Allah. Kamu marah-marah abang ini. Kamu minta perkara yang abang tidak mampu. Kamu dah kenapa? Abang tak marah saya. Buat saya dengan Allah. Begitu. Sehingga nanti istri bertanya, apa yang abang buat sehingga saya marah-marah? Abang tak marah saya lagi. Dulu abang tampar-tampar saya. Sekarang makin saya marah, makin abang memeluk saya. Apa yang abang buat? Saya tarekat. Maka istri bertanya, kalau gitu saya juga ingin memandang Allah lewat abang. Ayo bertarekat. Biarlah suami istri bertarekat. Siapa yang di sini hanya suami bertarekat, istrinya ditinggalkan, itu percuma. Tidak akan naik makomnya. Kenapa? Kerana pertempurannya, pertandingannya tidak ada. Kita persiapan di tarekat untuk bertanding, untuk masuk ke dalam acara lumba, ini panggil lumba, untuk lomba. Tapi kita pulang ke rumah tidak masuk perlombaan, kita sholat sendiri, tak diuji. Maka yang bujang-bujang itu kesal, segera cari pasangannya. Bagi bila berkahwin itu, ya Allah, sekarang aku sudah ada. Siapa yang ingin aku berhadapan? Bila ada istri baru tahu rohani mereka mana. Kalau ada istri marah, kita balas marah, maka ini percuma. Walaupun kita Allah. Tapi dengan istri ditumbuk, mana mungkin? Lepas itu nanti yang istri-istri juga ini, syaitan juga menumpang bibir-bibir mereka. Dan istri-istri kata begini, abang hanya ahli tarekat, tapi perangannya syaitan. Gitu. Maka kita lalu dah kamu kata aku syaitan, aku dikira Allah ini. Maka syaitan tidak ada masalah mana-mana kita menyebut Allah. Syaitan juga amat bermakrifat kepada Allah. Tapi syaitan amat bermasalah kalau kita menempel dengan sifat kerahmatan Rasulullah SAW. Maka kalau kita ada marah, bermaksud syaitan sudah dalam diri kita. Maka jangan marah. Ini ujiannya, ujian marah. Siapa yang telah melepasi ujian ini, maka kalau nak diuji lagi, maka kawin lihat satu. Sabar Pak, satu-satu Pak. Ini pesan guru saya. Kalau kamu tidak mampu memandang Allah pada istri yang satu, jangan ditambahin istrinya. Dan kalau kamu sudah memandang Allah pada istrimu yang satu,
Tunggu dulu, adakah isteri kamu yang satu itu sudah memandang Allah pada kamu? Kalau masih belum, isteri yang satu itu belum memandang Allah pada diri kamu, jangan berkahwin lagi. Kamu masih belum memberikan nafkah rohani kepada dirinya. Kekeluargaan ini ramai, sering diabaikan oleh para ahli tariqah. Di mana saja saya pergi, hampir di semua kekeluargaan Indonesia sudah jarahi. Di Malaysia juga begitu, di Singapura tidak kurangnya. Ini perkara yang amat sering diabaikan. Kalau isteri bertariqah ditinggalin suaminya, maka akhirnya isteri merasakan dia lebih mulia daripada suaminya. Maka dikatakan, aku tidak perlu khidmat pada kamu lagi. Aku sudah mencapai maqam muraqabah ahadiyah. Aku sudah mencapai maqam ma'iyah dan sebagainya. Maka kamu itu tidak bertariqah. Maka isteri sombong dengan suaminya. Kalau isteri lagi bertariqah, lagi belajar, lagi beramal, lagi sombong dengan suaminya, itu semua kesyaitanan. Kalau benar isteri bertariqah, maka suaminya itu ibarat Muhammad untuk dirinya. Abang Nabi, wahai suamiku, engkau ibarat Nabi. Aku berkhidmat kepadamu. Begitu. Makin tunduk, makin tunduk, makin tunduk. Nanti akan diuji suami isteri itu. Kalau suami isteri sudah pas ujiannya, nanti ujian itu pergi kepada anak, nanti pergi kepada menantu. Tidak akan lepas ujian kekeluargaan ini. Sehingga kekeluargaan biologi kita sudah pas, barulah nanti tiba kebangkitan Islam akhir zaman. Mana mungkin Islam bangkit kalau keluarga berantakan? Mana mungkin keluarga berantakan kalau ada cahaya Nabi SAW? Maka ini perkara yang sisi gelap yang harus kita ambil perhatian. Yang saya bangkitkan pada malam ini, mudah-mudahan keluarga kita aman-aman di bawah limpahan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Mutakabbir, ya Mutakabbirun, ya Mutakabbirin, ya man hu, ya man lahu, ya man lahu, ya man hu, ya man hu, ya man lahu. Hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah. Hu Allah, hu Allah, hu Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dzatullah, sifatullah. Dzatullah, sifatullah. Dzatullah, sifatullah. Ya Mughni wujudullah, ya Mughni nurullah, ya Mughni rasulullah, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Dzal Jalali wal Ikram. Maka untuk membentengi diri kita ini supaya tidak terbocor rohani kita, kita harus memperbanyakkan selawat. Ada seorang mursyid berpesan kepada saya, maka saya panjangkan pesan-pesan itu. Saya bertanya kepada beliau, bagaimana keadaannya kalau orang itu zikiran, maka terus jazbah, terus seperti kelupaan diri. Mungkin kalau orang awam yang tidak bertariqah lebih rasa enak bertariqah atau lebih takut? Karena mungkin lebih takut. Kalau kita di sini tak apa-apa, tapi kalau di luar, adakah hanya kita saja ingin seronok menikmati tariqah, ataupun kita perlu ada tanggung jawab mentariqahkan semua yang masih belum bertariqah? Tanpa tariqah ibarat tidak ada rumah, gelandangan berjalan merata-rata di jalanan, rohaninya bergelandangan, tidak ada rumahnya. Adakah hanya kita saja ingin memastikan kita selamat, ataupun kita ada tanggung jawab dan peranan untuk menyelamatkan, ataupun untuk menjadi asbab keselamatan kepada semua umat Nabi Muhammad yang lain sallallahu alaihi wasallam? Jadi saya bertanya kepada guru saya, maka boleh atau tidak kalau saya ingin berzikir, tapi saya tidak menjadi seperti lupa diri, boleh atau tidak? Waktu guru saya berkata, apa yang kamu mau? Yang saya mahukan, saya tidak melalui jalan itu.
saya ingin berzikir tapi tidak sampai lupa-lupa diri gitu. Kalau di Malaysia bilang gila isim. Kalau di sini tak tahu apa namanya gila isim. Maksudnya sampai hilang kesedaran. Kemudian guru saya menegur, kalau begitu kamu berzikir dengan kehendak dirimu. Kamu berzikir kepada Allah tapi kamu mikir kamu ingin itu, kamu ingin ini. Maka itu tak boleh. Maka akhirnya macam mana? Terserah pada Allah Subhanahu wa taala. Okey, sekarang saya faham, serah pada Allah, saya hanya zikir. Tapi apa yang harus saya lakukan supaya saya tidak menjadi begitu? Usaha dari saya. Maka guru saya berpesan, bila berzikir la ilaha illallah harus nyambung dalam rohani itu Muhammad Rasulullah takdiran. Muqaddar. Takdiran maksudnya la ilaha illallah, la ilaha illallah dalam penuh sadar Muhammad Rasulullah. Seperti ada apa? Tempat landingnya itu, tempat mendaratannya itu, supaya mudah-mudahan tidak menjadi satu perkara yang di luar kebiasaan. Dan sebenarnya zikir yang amat ditakuti oleh iblis dan syaitan adalah iblis dengan nafas Muhammad. Zikir yang paling ditakuti oleh syaitan adalah zikir yang dilafazkan dengan nafas Muhammad. Bermaksud nafas kita ini sudah berhubung dengan nur Nabi Muhammad SAW. Dengan nur itu kita berzikir. Maka la ilaha illallah, maka mendaratnya di Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, begitu. Sehingga nanti akhirnya zikir kita itu betul-betul ditakuti oleh syaitan. Dan tidak ada yang menjadi seperti yang di Malaysia sudah ada mengaku menjadi Nabi, yang seperti yang mengaku tidak perlu untuk bersolat lagi. Saya sudah sampai, sudah usul kepada Allah, maka syariat tidak perlu lagi, bersolat tidak perlu lagi, boleh berpegang tangan laki dan perempuan, isteri orang semua diambil, dirangkul. Kalau ditanya kenapa begitu, ya saya sudah melepasi batasan syariat. Itu maksudnya apa? Dia sudah merasai dirinya sudah tidak menjadi hamba. Kita dalam dunia ini hanya dua, satu makhluk, satu khalik. Kalau tidak hamba, maka jadi Allah. Maka itu adalah ilustrasi menyatakan zikir-zikir yang menyesatkan. Kenapa berlaku begitu? Kerana zikir bukan dengan nafas Muhammad. Kerana zikir bukan dengan nafas Muhammad. Ini yang menjadi fitnah kepada ahli tariqah. Ramai di Malaysia itu khususnya menjauhi tariqah apa? Kenapa? Kerana saya nanti kalau bertariqah nanti tak solat lagi, nanti sesat. Tariqah itu diidentikan dengan kesesatan dan batiniah. Maka kami muzakarah dengan guru-guru kami, apa yang menyebabkan berlakunya begitu? Kerana orang ramai yang mendakwa sudah sampai kepada Allah, maka meninggalkan syariat. Maka akhirnya guru kita membuat satu kitab, Syariat dan Hakikat dalam mengenali Allah, Syariat dan Hakikat dalam mengenali Muhammad SAW, supaya dapat memahami bagaimana letak duduk apabila kita dibukakan kasyaf memandang perkara-perkara kerohanian. Maka balik kepada pesanan para sufi, al-abdu abdun wa in taraqqa wa rabbu rabbun wa in tanazzal. Dan itulah saja yang mungkin boleh saya kongsikan. Mudah-mudahan dapat difahami. Kalau tak dapat difahami, tanya saja sama mursyid masing-masing. Dengan penuh malu dan segan saya bicara, hanya semata-mata untuk menyampaikan hajat tuan rumah. Dan dalam keadaan terkejut, inilah yang Allah ilhamkan kepada saya untuk menyampaikan. Saya kira tadi tidak perlu untuk berucap apa-apa. Tambah-tambah lagi selepas diperdengarkan nama-nama besar tadi, saya sedang dalam apa ya bahasanya, bila Abah menyebutkan nama-nama itu, saya sedang dalam ibaratnya seperti kesurupan, tapi saya bertahan-tahan. Kenapa? Kerana itu nama-nama besar yang kita sampai dan juga kulit apa itu, saya bertahan-tahan juga itu. Tiba-tiba diminta untuk berucap, jadi langsung kosong saja. Maka akhirnya inilah yang Allah Ta'ala perkalamkan. Mudah-mudahan baik dan baik. Akhirnya kalau ditanya tadi apa yang orang Malaysia itu tausiahkan, jawabnya gini, enggak paham apa-apa. Yang pentingnya harus apa? Harus berkasih sayang. Itu kalau jawaban itu sudah pas. Harus berkasih sayang, bukan dengan kasih sayang yang biasa-biasa, tapi kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo kita sebarkan tariqah, pastikan semua yang bernama hamba Allah, semua yang mengucapkan syahadah, semua yang bertariqah, kerana kita bermula dengan syahadah dan kita berakhir dengan haqullah. Mudah-mudahan mendapat husnul khatimah insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya mohon ampun dan maaf yang sebanyak-banyaknya daripada abah di sini.
mungkin bicaranya itu tidak bertepatan dengan adab di sini. Ini pertama kali saya berada di sini. Nanti saya belajar lagi sama Haji Aziz yang bertanggung jawab membawa saya di sini, jemaah dari Singapura. Dan kalau ada apa-apa kekurangan saya mohon maaf yang bersangkutan. Aku lupa lihat. Astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.